alone. We're all here to experiment with your ideas. Arui hili ishiwui alung hili product machukkahai, as iya hithāda sāngai leida kaji mi mazangda lei. Something you have been thinking about it, and you know you can quickly launch it if you are not doing that overthinking for some time. Yes, Wardam, hānglu. Khikha, arui Tangkhul, Ukhrul thāda business studio sāda khaleibing chiya, chibing chili website sā provide sāmingai ko. All right. Okay. And how it is going to work? Na aja hi phaningshok maningla kharewui eina phaningkahaina maningla? Kharewui eina phaningkahaina. Thāda athumwui website athumli. Thāda confidence makhalei jihaola. Okay, all right, all right. Confidence maleithura. I am there. Nawui confidence china rāchi kathang kamihaora. Ya. Ning machotpaimana, we are going to launch. Ningshina. Aming mamachukhaira. Aming mamachukhaira nawui, nana sākada leida khalei chi. Iva amingva thāda mamachutrangai, aruiva thāda freelance kha moin sāshika da pamlei sāna. Okay, well and good. Nawui pricing machukhaila? Ai, chithāla thāda aruiva ila, iwui skills kha i confidence sāna rangda, thāda practice kyo sākhuishika thāda phaningkahai sānawa. Okay, why don't you, samphangkhala. Practice kasā atam tharanli, yeah? It is always good when you're experimenting with your ideas. Practice sā atam tharanli, pheisā marāzangfulo, yeah? Don't think about money. Nana identify sāpai, nawui ngasotnaola dukan kasā or shimshong teomeikha business kasāva leira, maningla? Leira. Akha ni identify sā. Yes, we will identify that and we will give it for free. Athumli domain eina hosting wui mang shokngasaksa, design sāmisa. Let the people first taste your design, your ideas, then only you can monetize it. Ya, ya. Ithum hi kasāng kharei ithum entrepreneur sāngailaga idea explore sāngailaga sāhaosa jiakha, as thākha da pheisā rāzanghao. Ya, pheisā rāzanghaida khalem eina vam sāmingaida thāda thai thai jite, machunga ya. Machunga na ji.